Thank you. Ya, ini di ini. Titiang takut. Mangkin ring aturan ayah biin niki ring Pura Dalem, suba 2 tahun niki kena efek corona nepi. Om Swastiastu. Mimih, adi anak lihat-lihat tanggal Om Swastiastu, pasti Islam niki, guys. Oh, benar, Bu. Ayo, pamimpin ini sing orang Swastiastu. Oh, kenyal. Ya, ten napi nggih. Sami ajak sibuk. Sareng-sareng dumun Om Swastiastu. Ah, nika wau becik pantun rugi kesalang kan kena jegat-jegat sampai kaca ya. Orang Swastiastu kan banyak. Ibu nika pragat ngecel HP, ten cemburu bapaknya, Bu. Rai masih capek lah tuni mapayas mara main ngaturan ayah kena to. Masih durung nunas, banyak kan coba sesampun puput kentane wau nunas. Yang ngajak ngampun di rumah. Tapi kan, ah, pasti sing nggak masalah tekonan. Nah, ampun mavaksin niki, guys. Yang ampun mavaksin tiga kali, guys. Ampun, takut-takut. Tar. Nih, ngecel HP, guys. Nah, tari ke rayu lah, pang segar bayarnya, Dek. Pang sing nyape kan, bisa benar tepuk akuran, Pak. Kan rayu sari bapak nenek. Ija ya kurang nang ngoyong nenen pang sing benyapan rai kena sanalnya neh. Ija, ija raben niki, Pak. Oh, bajane gawe nyentuh. Kan yang ngileh kesep ben jani kan yang ngileh banyak keluliang ben. Oh, ben mana ben Pak kita? Ngapa, Pak? Eh, kedek kan ya? Hah? Oh, Bapak Gus, adi patuh Bapak Gus itu, semua saya. Oh, dane Bapak gitu. Oh, langsung patuh malah ngaenan. Oh, pantes. Pasti Gus sing Bapak Gus ngaenan. Hah? Ah. Bali, apa Bali nawang? Karena tiange jani mengharap Bali mawali. Bali. Kan, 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 apa? Tapi ya, kadang pesane tukang kenang nenek. Ari ya, ari ke rayu neh. Pang sok balan jane, jep. Pedih ya marang rayu bapak. Apa tukang ugal rayu neh, pang sok balan jane. Kan, kan, uas kupingnya. Adi uas kupingnya, konan mah nunas kopi neh. Hah? Eh, kan, kan, nang ngomong nang gendeng lan kal bang bian. Gendeng luang, sing bisa gendeng luang, rai bisa gendeng ngonian, kan, nah? Coba, coba melempar dangdang. Dangdang kulempar, barang kudapat. Coba, coba melamar berandang, berandang kulempar, tidak kudapat. Bukan ipah kerayu, zaman dani kan alu ngerayu ipah. Eh, sambane ya rungkung wayane. Eh, ipah ngerayu nyet kene nyetan kete ya. Sing kene, sing kete, sing kete. Adane rai dini ngaturan ayah di jagat pura. Ngiring sesuunan rai sane mapesengan sira ya walu nateng dira. Jani ada rai ngelah nyama madan ila rarung. Apang ada ajak rai mawi rasa dini. Jani lakar kaukin Rai Lia. Luh, Luh Larung, bangunan-bangunan i baan nyainé, Luh. Uling semengan baan nyai selfie-selfie kan. Sing wadé-wadé selfie né, Luh. Apa lai? Setan kan? Oh, sing suba mara setan. Jani biasa sekali kamu gitu tuh. Rai. Éngkén, Luh? Tawang Ida. Éngkén? Yang ngajak tunang yang dini. Oh, lah ngajak tunang liu saja lah, dingeh cang lah tunang, tapi lah sing tanya. Yé, yang tunang besik, Rai. Nyén adan tunang lah? Itu di Pancor Gerombong ada lainnya. Nyén to, Luh? Beli Wani. Beli Wani. Ajan ya, Rai. Mana pusang-pusang bala? Liu nak. Rai. Pih liu sasajan lo, sing ngidang ban mok ngitung. Nah, ya liu nama balik orang apa nonton tepuk tangan malu, Rai. Oh, kono Rai ngorin tepuk tangan, tepuk tangan. Tangga tawang lo buntar ke ngaturan ayah pasti makonyo nah tepuk tangan. Nah, kita marah caca. Rai. Angkat lo. Siaga Ida. Nah, nah, dautan lo. Raja Lempang. Memeh Ratu angop-angop mau ngantanan lo, buat jumuh déwék lo, ha. Bisa ngalih saé. Sing ada nanyanin padat ini lo. Gumi Gulingan gitu loh. Ah, sing ada. Tepuk tangan untuk masyarakat Gulingan. Itu baru susah. Oh, ada lo. Bisa ngalih saé, bisa ngalih saé. Sing ada nyaingan lo. Iya, nama kejeran ini di Gulingan, nang kita dan itu. Nama aduh, ajan Rai sing masuk batis nyek yang. Apa yang lah? Batu sikat. Ah, benar. Ajan ya. Hei, enten lo nah, lo. Ayan jalan. Aja-aja lemak malangkung grideni lo, lo. Laut-lautan lo. Saja-saja lo, yang lo ada cara tadi takut yang nyergamain bak lo. Aduh, Rai. Kéngkén, kéngkén lo? Beli pidan ben yang nénénan. Beli pidan ben lo mempersiapkan. Udah tahun nénénan, Rai. Waktu tahun yang lalu tuh yang sing ngidang ngigel. Oh, lah sing ngidang, lah tiga sing ngidang ngigel. Kamu kan tahu. Oh. Aku kan tuh sibuk, Rai. Oh, lah sibuk. Iya, wanita pinakarya gitu loh. Sajan-sajan. Aduh, Rai. Kéngkén lo? Makesiab yang bisa nawang itu. Mara yang makebras di langké. Ternyata kembarnya ada ini. Oh, ada kembar lagi. Ah. Kan kembar lo. Nah, itu ada Pak Dadap. Oh, Pak Dadap, kembar. Ah. Oh. Bener sih lo. Oh, pantasan lo semangat ngigel Pak Dadap nih ditu nih ya. Uli Buleleng deh tuh, ta. Uli Buleleng. Oh, nyang uli Buleleng no namanya? Mimi uli Buleleng kan? Iya, senang uli Buleleng takon terus terus kumis kebit-kebit tuh. Aduh. Oh, uli Buleleng Pak nggih. Ah. Saking Kumisnya tipis. Kumisnya tipis. Pang pantun beli, Beli Dadak nah. Pang semangatnya itu. Kurenan beli ke pura beli. Ngayah kurenan anaké. Ngayah kena kurenan anaké. Aturan tadi ngayah. Apin ngayah ke purané, rayu sing kéngkén. Sing kéngkén. Yang nak janda nih. Rayu jani ini sing kéngkén. Yang pilih nih, ini janda apa yang perawan? Doangan nak janda beli ya. Nak kéngkén. Janda lebih perawan lebih. Nak kéngkén pilih beli, nak janda. Karena anak tiga loh beli. Gampang beli yang ubuh yang, yang matunang beli ngajak yang, yang sing perlu repot-repot beli. Pribadi beli alih yang, nawang beli. Rumah pribadi, ATM pribadi, yang ngelah. Kéngkén nang kurit-kurit permisi. Rayunya, rayunya. Nah, nah, rayu lo, lo jadi ngerayu beli totonan lo. Lo mando mandani. Au, pantun Bang Rai. Ah, pantun saja lo. Beli hobi di Semarang. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Cakep. Beli hobi di Semarang. Hujan gerimis di ujung pandang. Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Makanya nah beli-beli. Aja nih angut-angut cara-cara. Lah, ya, ya, makanya lah. Kéngkén. Yang takut lo, yang itu gaul, ya, ya, kena gedan lo, ayo sini, lo. Ya, jangan salah, Rai. Kéngkén. Istrinya suka bengkak kayak saya. Istrinya kayak, pantas aja lebih lo kenyir-kenyir lagi. Ya, iyalah. Nih, Bapak, nanti sampai ngadeg, nenek ngunap, nenek apa ya pikir, nenek, nenek. Yang, bentar kamu jangan lagi itu tuh. Ajan, Rai. Kan enggak lah. Ya, mau beli beak, nenek. Sing tadi, sing apa beli beak? Ah, kamu itu jasa sekali tuh. Lah, lah, tuh, sudah, lah, kalau mau balik, aja, lah, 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 simpel, lah, sana, banyaknya. Iya. Kalau di pura itu milik semua orang loh, Rai. Kalau di pura milik lo, gitu. Iya. Itu lihat kumisnya, Rai. Sing misi kumis lah, konyol, Rai, lah, sing ada misi kumis, sing ada nama kumis. Di seberapa orang dia? Nak jero apa nak kéngkén, nak ngatanggut aja cengorcong ini. Balian lantas. Tuh. Nggih. Aku aja bisa bahasa Bali kalau. Ah, nak sing kewah sang rayu kan. Ingat aja tang ngatanggut gitu ya. Ini jabo alih sang cek, nah, ini berondong marah. Saya gimana? Jadi meja goyang. Goyang sama lebuntar. Ya. Kéngkén? Lagu, Bang. Lagu. Ah. Nah, mapan tumben lo bunter ini sing gitu. Gua makelo lo bunter cuman ngayah tuh. Tumben nak bagus mi kumis nih. Aduh, kenyam nih, toleh nah, toleh, toleh. Tepuk tangan dulu, aduh. Manis kenyam nih. Manis. Ah, kumis tipis. Nyamanin ketemu. Ngojang ngalih rasa tlatah bayune. Tangkah ngetep bilang mabes ledetan beline. Elek rasa di hati, elek-elek nanging tiang makita. Kudu itu. Wih, kéto Bang lah, mara yang segar lumayan lah. Beli, dah usah teh bekelen sirep. Kéngkén joget. Nyak ngibing. Awas sing nyak ngibing ke kepelutan sas benjep. Rai, liang pengibing. Pengibing mah kéngkén kenang lo. Joget bumbung, suling kayu, joget buwung, beling payu. Bencong nah. Tetap nak jogédné jegég, Beli. Adi cara ngejok céléng gitu ngiding. Jumunan sayang. Ngiding yang lemot. Jangan dikasih kendor, Mas. Nah, nah, nah. Tawang Ida. Engkén? Yang kesiab mara. Ada yang nak kerauhan. Ada anak cenik kepus tungsap dia barang mengemas. Lakoné. Coba mabulu, Gus. Batis né maksudné. Genang ngeras ya. Abang ngurusan bulu capilan si malu, ah. Ajan, eh? Rai. Ampun. Ajan ni pang sing Ida ajak cang geredag geruduk apa kadén Ida dini? Céncén panikan Ida nak kelingsir. Pang sida nangkil ja rahina jani ring ajeng Ida. Sajan, sajan, sajan. Pang sing ulian iraga dini dados wan an kedukteng antasa. Ada né raga dados wan jero dini. Jalan-jalan jani lo tangkil ring Ida Dwagung Lingsir. Lautan lo. Lalu lo jani jantos mbok ke tangkil lo. Aduh, pandang mau, mau. Ratu, titiang dados jero, sampun pedek tangkil Ratu. Der. Or nanu. Palinangkaran sira walunating sirah natanan wati. Ayo, ati anget, anget titiang antonan buat panyembi. Durusana Ratu. Sampun ngrangsuk malikanang raja busana. Dadi tuh. Oh, muput punang bayu. Rananira kang ringsing metu sigar buana belah akasa matemahan samudra gunung kulon. Inggih durus-durus medal Ratu Agung Lingsir. Rim rim. Rem rem senanira Sang Hyang Déwa Hangkara. Oh, pandarma iki wis padat kasirian sira walunating dira. Aji calon narang yayu nggaran. Laksana biji. Angop-angop titiang ngantenin, yén nirgamayang titiang Palungguh Ratu. Sakadi Sang Hyang Candra Palungguh Ratu. Ih, paling serakan nira makadua. Ayo titiang Ratu, Ratu Dwagung. Ayo nunaning pariyatna. Peparek, peparek lawan sira Ki Punta Kayu Bangku. Ni paliwara puangandika. Ayo titiang Ratu. Oh, sampun ngrangsuk mari kanang raja busana. Sedanin, sedanin, sira Ki Bondo, sedanin. Yén bani, bani, tolih. Singaan pamedal Ida, Rai. Nénten purun, nénten purun, ya, inggih, Ratu. Aliwara. Inggih, titiang. Yan maring kahyangan dalem, ori kadiang paran sira Ki Punta Kayu Manggi. Yén titiang ring sakadi sang rawi Palungguh Ratu. Hai. Sang Ratu. Ayo, ayo, kang muji-muji. Nénten purun, nénten purun titiang mamuji Palungguh Ratu. Paliwara. Inggih titiang. Yan maring marwataning satus pada, ri kadiang paran Ki Punta Kayu Manggi. Yén rerehang di Perempat Agung koné lo, ring catus pata. Cara-cara nyén ragané lo. Dah saja Ratu, angop-angop titiang. Yén rerehang titiang ring catus pata, kadi Sang Hyang Catur Muka Palungguh Ratu, angop-angop titiang Ratu. Ayo, kakak muji-muji. Nénten Ratu. Nénten purun, nénten purun titiang linggih Ratu. Wali-wali. Ay, yang. Adita sepi sudia mari kanang jagat. Ri sapawijilan sira Ki Punta Kayu Manggi. Sayuwakti, sayuwakti sipeng sepi jagate Ratu. Apa ya mamitaniang mangkana? Napi-napi mawinan sapunika, Ratu? Sepi sekadi punika. niki. Mapan ana panugrahan sira Hyang Hyang Birawi kinungsung sinwiji lawan sira ipun. Duh kemawinan rep sirep jagate. Anika nika sane mawinan. Sahananing satwara jenggama triaksa kutu kutu walang taketanana wani lumihat lawan sira. Ah, nggih, sayuwakti, nggih, sayuwakti. Patut-patut pisan, Ratu. Kalinganing manusa pada. Kalingke manusa. Yen setan gamang liak memedi. Yen setan memedi, purun, Ratu. Nenten ana wani lumihat lawan sira Ki Bunto. Nenten wenten bani, Ratu. Ring kawisesan Palungguh Ratu. Muang watekin dewata. Nawasami. Muang dewata catur loka pala. Tan wani lumihat lawan sira Ibunda. Ah, inggih patut-patut pisan, Ratu. Paliwara muang rara. Ah, inggih, titiang, Ratu. Adep poin ngadep. Ayo, ayo, titiang. Wararung kuayu. Inggih, titiang, titiang, Ratu. Menawi ta sangkaning mangetu. Saktining sama-sama muang maha meru. Ri tuasir. Ri ngasedangan winawi ngaseri kang Sri Buhana. Wetenian mapada Sri kang sesana muang menawa Darma Sastra. Ratu Dwagung Lingsir, sampun enak titiang isene basa Kawi manten. Titiang tugas titiang ring puaregan, ngeminten apa? Sampun enak titiang isene basa Kawi manten, titiang nenten uning. Malajah, malajah, nyin. Kengken titiang malajah, pragat tiang ring ratu ring puaregan, ngeminten amah, kengken titiang malajah. Ini para ang duwe ane sayang ring malajah. To nak mula tugas, dan tugas anak lo mula dipuareken. Ai, nggih, benjang-benjangan titiang kal malajah basa Kawi. Nah, nah. Inggih, inggih durus, Ratu. Duh, kemawinan jangan ben gelah ngenter jagat Tribuana niki di jagat sirah-sirah. Ai, nggih, patut-patut pisan nika, Ratu. Kaliwara. Ai, nggih, titiang. Wah, ngararung puaingan nika. Inggih, titiang, titiang, Ratu. Kawingking, kawingking, sira tuan topi praya lumarita. Inggih, titiang sairing, Ratu. Waduh, waduh. Inggih, titiang, titiang, Ratu. Muang rarung puaingan itu. Dadi tegar gita tuasira lila kayun ibu kaya bangku. Inggih, mawi napi-napi mawinan sapunika, Ratu. Menawi ta sesama sisian-sisianipun. Yatek jana panjak madira dini di cakak sirah-sirah. Inggih, sayuwakti, sayuwakti. Adi kasiratin tirta amerta. Tirta Sanjiwani kéto yan rasa yang keneh méméné. Sayuwakti, sayuwakti kénten Ratu Déwa Agung Mintul. Sakadiné siratan Tirta Sanjiwani. Pikayun Palungguh Iratu sakadi mangkin. Kéto masih ané jani, rwa pinéda ditu sing nyén dadi palasan, paliwara muang ratu. Patut, patut pisan Ratu. Duka kelawan suka, to pasti. Nénten mresida masan, prayoga sapunika, Ratu. Saja, saja, paliwara. Hai, inggih titiang. Ané janiné duka nyén kedeh mémén masih jani. Dang Déwa Ratu, wénten suka, wénten duka. Duka napi sané mawinan sapunika, Ratu? Dadi mangen-angen. Sira walun nata kayu mangku. Apa kemawinan akéto? Napi-napi mawinan sapunika, Ratu? Neteri sesukat sununku. Ratna Manggali kawangsulakena. Dang Déwa Ratu, sesukat putran Ida kawangsul kauliang malih mai ka jagat Irah. Sajang, sajang selo, to sané nikang pranayang kénten pakayun Palungguh Iratu kénten. Oh, bener. Inggih, durus, durus, Ratu. Tuh, nang awinan sebet tenek mémé. Inggih, inggih, sayuwakti Ratu. Kaya ja Ratu titiang dados wang jero marasa sesek yuki tangkah titiang, Ratu. Apa ya mamitaniang mangkana? Napi-napi mawinan sapunika, Ratu? Mapanipun tu lawan sununku ni Diah Ratna Manggali kasinengguh. Kasinengguh ngalaraken ané sih, ané luh, ané rangjana. Madingah Ida Rai. Suba, suba. Apan Ida kasengguh nyalan desti, narangjana nyalan pangliakan, kéto. Pangliakan. Né té mula, ékan-ékan ia kriana Patih Madri. Sing ada lén dengan lo, waya ékan-ékan I Patih Madri, I Patih Madri suba ngelah gaéné néna. Pang sing ja ketemu Erlangya Pura nglawan jagat Dirah Diraja kéto to nyén keneh ya I Patih Madri. Inggih sayuwakti patut. Nah, nah, kéné, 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 randung puang pariwara. Pang sing janiné bocor sira walunata kasinengguh nglaraken ané sih ané luh ané ranggana. Inggih, Ratu. Mangké kita makarua pinaka duta rukakena jagat Kadiri Raja. Inggih, titiang, titiang iringan Palungguh Ratu. Ayo. Ih, Prabu sining Kadiri Raja. Éh, to sing cai Prabu Kediri Raja. Tonton, tonton mangké ripatinta. Jani tolih nah kawésésan ya waluating dirah. Iki sira walu nating dirah natan tuhu prawira ri ulasa. Nah, jani édéng, édéng mangkin kasisian ya waluating dirah. Yan tan sida sira walu dateng dirah angarukaken swa negara Kediri. Nirdon, nirdon sira kasinengguh angleraken ané sih ané luh nerajana. Yén sing sida ban nguugan jagat Kediri Rajané, nirdon saja ya waluating dirah. Jero. Inggih, titiang. Muang rarung puhaingan itu. Inggih, titiang, Ratu. Mangké kita rumuhun pepedek aning kayangan dalem. Aminta sih kalawan sira Hyang Hyang Birawi. Lamakana sida kita gerukaken swa negaring Kadiri Raja. Ori kadiang punapa puhaingan itu. Arep, kanarep. Warah lawan sira ibunda. Inggih Ratu, Ratu Hyang Betari. Yén yukti asapunika, cenek titiang sairing, Ratu. Titiang jagi ngiringang-ngiringang Ratu. Inggih durus Ratu malungguh ring suryan dumun. Inggih durus, Ratu. Adia tagabisa sira Walunate sirah ayokang. Yan samangkana mangkin sira I Buta bipraya hangatekaken marikanang kadatwan. Inggih durus-durus malinggih Palungguh Ratu. Padingeh Ida Rai, kéngkén pandikan Ida Nang. Yén sing kanti benyah jagat Kediri nidor ya satu. Jani kautus raga kema ka Kahyangan Dalem. Nyalana kuda setegal yén ada anak nakon Nyai. Orang weteng widadari, kéto pandikan Ida Nang Ida Rai. Nah, sajan-sajan dulu. Yaning kéto jalan titi jua manada. Raden. Kidung sang rumaksing wengi. Teguh karahayu. Medar luput yang lara. Ana cintetan anana pura. Déwa Ratu Agung. Janji teka ambat. Dan kéto amat. Tiang paidepané déwék lamun jani. Yén sané ngawinang, yén sané ngranayang buka akéto. Sesukat déwék ini nyat pada. Di jagat Kediri Raja ngiring minakadi pamargan dané Gusti Patih. Duaning dané ngamel jagat Kediri wicaksana, dana sadu, darma lan sadu. Dua ngawinang jagat Kediri Raja kerta raharja lok. Yén saékang ada né dini. Sing ada ané madan matuang, sing ada ané nyaihang buat kawicaksanan dané. Ndawa ketan kana paran paran nanya wong Betara. Aduh, angguang akreder. Situasi né ngajak jani. Sakéwala té jani situasi suba mendingan suba beluung situasi jani. Nah, to ngawinang. Ada dini makumpul ajak makejang, makejang rahayu, makejang nemu ané madan bagia. Ada ané madan upacara, ada ané madan piodang, ida dané napak makasami. Nunas ica misi kekayangan. Aduh. Udiang né liu sajan atua. Niki, ini tuh. Nyadang, Gus. Bayu. Bayu, Bayu sabda jep. Ah, kelas kuda? Oh, kelas 6. Nah, ini bangun. Ini, ini, ini. Banyak manupa, yé. Kalau nyak bangun manupa. Ah, né, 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 jadung. Né buung. Ndik mental, eh. Adan kan Bayu. Pipis. Yé. Pipis barak ada, pipis gadang ada. Barak doang kabet, telung karung ada né barak-barak. Dudi cuma nuduk, sing jalané, serit. Onyang barak-barak kan maksudnya. Bangun malu. Iya, Pak. Nak keras nih. Nih, nak nih bandel nih. Harus manupah malu, konén magaé manupah. Kelas kuda nih, kelas kuda. Kelas 3. Kelas 3. Kelas 6. Nah, kemudian udah guru di sekolah. Ah, melajah. Melajah pramuka bisa. Kéngkén. Kéto gén. Coba bangun ngarep tes, kalau tes ini, Pok. Mungkin nyak maju. Nuk mentalé né. Ini gumi jani cenik-cenik harus merdeka, harus kuat, harus berani tampil. Tampil sing bani ning jero sebadah né munyi kéné. Yuk, tampil. Mabaris. Bakal ngetes, bakal ngetes ajané murid nih. Dah. Nuk mentalé nih. Aduh. Sing ada jaman jero jani ini nih. Oh. Om Swastiastu, Pak Dé. Punapi gatra? Oh, won. Bisa saya nanya? Boleh? Boleh? Boleh saya bertanya? Oh, mungkin bapaknya jualan gula ya? Mestinya ini kalau bapaknya penjual gula, ya. Ya, ya. Oh ya, benerin kepalanya tuh lengar. Aduh. Minum. Lén jamin né. Jamin sian gong. Pertalite ini grup sepeda motor aja nih. Minumnya Pertalite. Coba lihat. Coba lihat, coba lihat. Ya, ini keren nih minumnya, Pertalite nih minumnya. Bener ini, keren-keren sekali. Penabuhnya promosi. Oh. Amer, amer beton nih. Bagi bapak-bapak yang belum punya amer, ini sekarang jangan gongnya menjual amer. Apa? Ini kuat, bagus, bagus. Terima kasih ya. Nah. Oh, nyidang panak cenik. Yén ngaé panak harus panak cenik, yén panak gedé sing nyidang ngaé. Ini dagang gula ngelah ini kayak ini. Nah. Wah, ngudiang né satuang né liu. Ngelah nyamun iya pada jené. Tut. Tut. Ketua angon ané suba lemah. Ketut bangun ané suba lemah. Siapa dingehang munyin sulingé di jaba. Tut. Yo, yo, kényén ento manyuling di jaba tengah. Yo, yo, kényén ento manyuling di jaba tengah. Bali gedé, gedé, gedé. Bali gedé, bali gedé batu lepak. Wah, dah. Lén. Lén. Lén, lén asané né. Jeg, jeg, meteriak galak. Lalu kadang tetemles di dirut. Mun kéngkén men apa tuh, Bli? Permisi makeladan, Bian. Sing ngudiang né. Men ngudiang né, tunas do né, nang ngudiang né, cara jani né. Lah, kan atur ngibur. Menghibur. Ci dadi pragina. Pang nawang ci seni. Ah, seni. Seni. Jeg pesen ci, jeg nemleh, jeg tut, jeg tut. Beli né ketut, ketut, beli tut, tut, besi ci tut. Nemleh aja benar-benar, oh. Coba ci. Sing bisa ci mereng magending, mang kerepet. Jangan magending kéto, nah, nyumun urat. Aduh, kéné dadi nyamuk. Yén anak pesu lakar ngaturang ayah, pang macihna pesun, magending ci nang nak lepis, no. Nah, nah, nah. Jadi nembles. Nah, nah, jumun, jumun, oh, tuni, uring kéto, pe buan, bawa magending. Aduh. Inget nah, kéné, jadi tugas kéné, bang, lah, nyamuk polos, pesu, pesu, kéto. Inget kan tugas ci pesu. Pang ci menang maklebingan, pang ci raman nak kedir liman ci bedik kan. Nah, nah, nah. Padingah, padingah ngideng cabli nah. Nah, lautang. Doangan dén awak bisa. Sing madaya beli kapén ci duak pangedéné. apa? Dija buin kuang, buin kuang to. Né mara macina demen beli ngajak cai. Né kéné-kéné demen beli ngajak adi. Nah, pang sing pocol, cai nyén gelur-gelur ditu di sebelah sanjo, cai gelur-gelur di beli banjar, belajar santi, belajar makening. Oh, to di beli banjar, belajar santi nak melén di raga ngayang-ngayang, nginang-nginang kéné belajar kan geleng masila kan ngancang kopi. Masila gén. Ngancang rokok. Ngancang rokok, ngancang nasi. Begini. Jani ngayah cara jadi di pura dari anu itu. Mau pelincer jani roto. Né kéngkén jani né kéngkén. Beli matakon ja beli kapin cai jani. Nah, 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 mau matakon mapan. Ambil mau pelincer jani. Mau mapan pepesu kuang dia jani, Dut. Oh. Ci melajah to. Masesantian, makagendingan. Sastra apa belajar ni? Oh, yén to takon beli. Nah, beli bekelih nang ngoncang nyamuk itu. Acara cang ngon beli nyamuk sini kan nah. Nah, tawang nah bedik-bedik. Asing liu lah. Nah, yén indik pepelajaran, pelajaran to masuk, sang dadi SD, cuma tamat SD kan, SD. Men apa kasrané, Bu? Nah, né pindah aja. Basa Bali ini kang uruk aja, guru. Basa Bali. Basa Bali. Sastra Bali né pelajaran cai. Aman. Angop. Krana sastra Bali langah ané nawang. Pun saja, saja. Mapan sastra Bali ané madan tut tenget. Nah, nah, nah. Ulian tenget to yén bedik anak nawang. Nah, itu masih beli cara pidan. Cara beli ajak cang dadi murid. Sing cara jani murid, sing cara jani. Beh, makejang ada jani. Tamu bek cara jani ni kono duweg bahasa Inggris. Nah, mapan sastra Bali saos beli jani. Man, man, man. Ada nyén dadua sastra Bali né munggu. Sastra Bali ya. Dadua. Ada sastra Bali né Melayu. Sastra Bali Melalung. Melalung. Ada sastra Bali né Mapangau. Wéh, né pidan. Sing ja, cang masuk to, sing cang nurin sastra, né sastra Melalung nyén murid, sing cang nurin kéto, guru. Kadrok aja. Nah, nah, apan beli malu né masuk, beli uriné lah di situ ya. Ah, beli. Ané madan sastra Bali di Melalung. Nah, man, man. O, no, ca, ro, ko. Terus sing misi apa to, polos? Nah, kadang sambil apa pitah nama coba pang sing ené ngurin nah, dadané durin pang konyol. Abang kain masih cuma jalan terus. Ling belum sih sedang kena-kena ada pura. Duh. Oh, ling pitah mesti ada pura, pura nah dia. Kalau ngatur ngayah ke pura cuma males, kalau ngelih domen sudah paling malu. Ling pitah sing belum sing pulas-pulas. Jadi beli. Tuh, biasa pulas. Kalau kan sing pulas. Hah? Kalau nyata ngayah jadi ya. Ulian ngayah nih nyat. Oh, jangan pikir cang hujan deh. Wah, hujan nih bungkel mana ya? Tuh, tuh, ini kan. Jadi, lawané mau penganggo. Tuh, jadi ke sastra jadi. Tuh, sastra Bali itu. Apan pang lima ané madan sastra Bali. Oh, saja, saja. Agama Bali. Eman, man. Aduh. Sastra Bali ini Pak Jin. Ana cara kadata sawala. Moga bapa ya jaya. Jaya. Nah, niki ané paling tenget. Ané paling tenget. Ya, beli sen, sen paling tenget jadi. Lo. Lo. Nah, lo. Lo. Ada rasa lo. Yén isinin kaleng. Ada di lé. Lé. Yén isinin duku. Ada lu. Lu. Yén isinin kurang. Li. Lah. Li. Ah, bener to dua gitu. Lah, li, lu, li. Ah. Tidak aja, sastra Bali cak 100 ke mancang, Bi. Beli matakon, apan coba dua. Apa krana lo to dadi li? Lo. Apa ané ngranang lo to dadi li? Lo to bemunyi li. Li. Ah. Berpikir, Ji. Mataleng dadi lé. Jawab to. Masuku dadi lu. Banyak banget. Lo to apaan yang mau lu? Itu yang mau nyili. Lah, ada. Li to, li mulu to. Li mulu to orang cai. Lah mulu dadi li. Li. To dasar di tengah. Karena ya li, ulian mengangon ulu, jadiné li mulu. Mulu. Tuh. Jorok pelajaran itu. Sing jorok kéto, sing jorok. Ada, Ji. Cara beli ngajak cang. Ngajar dah suruh balik ngebet langsung bani. Hah? Dah, nih. Oro, oro, oro. Ngebet apa-apa ngebet to. Sing jorok nih. Apa sastra to pingit, pingit. Nah, ini dulu, dulu, dulu. Yén leng to ada pingit kan sastra, ah? Liu ada pingit. Ini ada nak gelugut. Oh, né. Ah, kéngkén ka guminé. Né guru kéné, guru bahasa Bali. Guru bahasa Bali né. Nah, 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 mau nginang malu, nginang. Majalan, Din. Majalan. Nah, ci bedua ci. Li. Karena maulu. Coba apa lah, totonan? Lemah peteng, cium apa, totonan, ke seperangkat-perangkat, bertidak-tidak dua, totonan, to aja. Pian, pian niki. Sira niki, sira niki ngawag-ngawag sekena mencinarka. Iya, biar bisa ngawag-ngawag tuh. Ibu tawang sih yang menggenap bisa dua. Sanggelah ngesan terasi tidak dua tuh kéngkén ya. Dia ngesan. Keblok encang nasiin tawang asané. Lagi keblok si totonan to. Iya, Bang. Ngawag-ngawag lagi keblok kenci gelah. Pedih basang gelahnya empuk gelah nasi kikih gelah nasi kéngkén. Kikih nasi tuh. Gelah si keblokan kikih. Kalau suba ké jak peras nasné. Nyén lagi peras si totonan. Iya. Eh, ngawag-ngawag dari si munyi ci luwung. Oh. Serang aja adén ci dari si matur. Patuh, patuh ci mecici deh lanting. Ini si tawang ni selat tembok gelur-gelur tuh. Nyén cang dini. Oh. Ci nyén ditu. Tuh biin masih nyén cang dini nyén ci ditu. Melang nak iban ci matur ya tidak dua orang kena mati narko penikan gelah to, Jil. Sira niki. Gelah suba priana Patih Madri ané nyéngjéngan jagaté dini di Kediri Raja. Oh. Gusti Patih niki. Ah, bener. Jagi lunga kidul semang sekadi mangkin. Gelah lakar medal atur bungut ci malu jak ci jadu. Tur bungut ci, Dut. Kalau medal kena aja bungut aturan. Bungut natur ci di adané kuang bungut. Pang ladua dari bungut tuh. Benya patur bungut dong apa anggon matur ini deh kita dane. Jadi dadua orang ci gelah mabungut kéngkén maksud ci totonan dong. Udah ngatur bungut di aman lé. Matur, matur, adan toton yén maturan bungut sing saran cek. Oh, matur. Oh, matur. Oh, matur mangkin. Ah, bener. Ah, nggih. Gusti Patih nenen. Gusti Patih matur ci, Dut. Apa sing iwangnya rago salah. Kena salah penampen rago matur. Penampen, nah, matur ci, Dut. Iya, iya, Gusti. Ini kampura di tiang mandane nang seni cakra wibawan Gusti. Iya, iya, medal-medal Gusti. Pang mawibawa pemedal kelah kéngkén patut dadi sotan dadi parakan. Atur panjak gelah pang rapi inget tata gagung. Nah. Maka cina nyén gelah pacang medal to, Jil. Niki panjak-panjak ring pancingan niki sampun rap. Jang sampun tegak. Ade mangkin tanda tanda dos pemerintahan malih. Ané bajang-bajang mabunuh truna-truna. Ané tua-tua mabunuh tua-tua. Ingetan tu masih tepat tata gagung maka cina nyén gelah pacang medal. Ciri pemedalan dané. Ah, jani gedé gugul. Gugul lah. Dia man tukang ada gugul. Nah, ajak dua. Yén ci menék. Gugul kan ada dua. Ci malu non menék. Hah? Yang kan ci betul dia tabluk gugulé. Kepidan malu. Buka malu kaban gugulé. Gitu. Bo, bo, bo ngenah sok né maro kepluk kan. Pang sing susut yang banggul gugul é. Baik, baik. Ini barang-barang gedé gugul. Ah. Gagung ngema munyi. Suarane. Mecikna. Mecikna. Wibawa. Wibawa. Suarane manis mulus. Agedemblung. Ha. Gemblung. Agedemblung. Gemblung. Ngawirna sang mirengan panjak sami sampun ngebak ring bancingan. Durus. Laki aku sira ngapa? Lén, lén, lén. Klecek jagaté, rikalané ida jaga medal kena gerbang singa. Yo, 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 ayo. Yang menjadi karut. Ngawani lumabeng taman sari. Suara dané sing ada nyaéhan. Waluyana gedé. Pantes. Saja, saja, Beli, saja. Nggih, nggih, durus, durus. Oke, durus. Laksanané ngastawa Sang Hyang Bisma. Sing ada, sing ada. Nggih. Toh? Nggih, ketolih ci dadi kipak-kipak totonan. Iya. Dadi, cai suba dadi kipak-kipak pemedalan. Oh. Adén tiang Gusti Patih kal nyingak banyak-banyak dikit iban cingak tiang. Ah, bener. Dadi ngelén-ngelén dadi kita to. Nggih, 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 durus. Tangkilan iban ci malu beneh nih iban ci nangkil totonan kipak-kipak. Asalnya ci curiga ada kurang sini ada raya. Balik ini ya. Ya, ini kurang ini sama kejang ampun wénten riki. Pokoknya ada sini. Pokoknya ampun riki. Oh, berarti ci tenang, coba ngatur raya. Sing ada masih tolek yang ada di Sing ada lah yang rumahnya jua ada timpal konyang orang yang. Lho, lho, jangan nangkil ke pura. Jadi ngojo mak grepe ini kadang. Oh. Ya. Ya, jani dulu. Oke. Iya, nama ring samudra serenyen jelas. Ya, rerang Palungguh Gusti ring samudra. Ah, benar. Sané ngenah, napi sané nyilem? Jadi, misi ané ngenah, ané nyilem, yén ané nyilem cara apa, Mas? Iya, ané nyilem cara penyu. Cara penyu. Mana ané ngenah? Ané ngenah jukung. Jadi gitu, dadi déwa, nah, apa nang? Oh, déwan segara mangkin tuna sapa? Oh, benar. Ah, yo, andra rekang titiang Palungguh Gusti ring samudra. Dan bina sakadi Sang Hyang Baruna, Pak. Sang Hyang Baruna gelah. Sang Hyang Baruna. Bagus gelah. Hai. Saya becik, becik, becik. Ring Sang Hyang Raditya. Néné, néné. Bobok ini asané dan néné. Itu makawin sih jadi. Kana sira ratu Dibirengan. Tawang ci sini tuh. Tawang ci. Sing ci nawang. Aduh. Aduh, aduh. Oh. Irengan gitu. Gil. Kéné suba ngelah parekan mara ngatur ayah mara diri muruk. Yo. Yén ibi kuané dija, caci dadu ané to. Sadu. Iki ada dukaan. Nangkil dané duka. Yén sing nangkil pedih. Apa pedih né? Mulih tadi? Ah, mulih. Kayak apa-apa leman pedih kan, ah, yo. Leman pedih. Kepalan besi ngayang-ayah. Nah, ah. Iki kéngkén né, pedih sikel kidung né, nah. Bani ci mulih, bani. Mulih, mulih. Bani ci seman gajih né, lu bulan kéngkén, bani ci mulih né, nah. Ah, mulih gajih mangkin. Nah, bener man gajih, jani suba gumi suba normal né, nah. Ah, yén mulih gajih, tiang durung mapamit, ayaan tiang dulu. Nén malu né. Ngitung mapamit ngatur ayah soléh, ngatur ayah. Pasti gajih saya jani, mara icén lebih tangkang maitung tuh. Cepok itung. Nah, cepok maitung tawang ci kajang THR, ah, gimana jani? Ini kan. Ah, THR. Jil, pang semangat kéné panjakan ngaturan bakti di pura, main. Mererot malu si jalan dolan. Mererot. Ngaturan ayah pang semangat, tidak ada. Mererot. Tapi ini selfie. Mererot. Mererot lan ngatur ayah. Kéng, kéng, kéng ke paling iki. Maksud lah, pang semangat né, semangat banyak ah, perok. Oh. Mererot majejer. Majejer, majejer. Mererot. Majejer. Lah, ya pelih mererot majejer tuh melenan saja. Ya, melenan. Nah, gelah bang aku pelih. Ah, pelih. Gitu lan magending malu pang semangat. Ah. Bener. Apa yang gitu? Oh, gending apa menang? Yang bak dia ngelah gending. Gending apa sih ngelah? Mak tenang siung lah gending. Udah sih ingat. Kan wénten ingat ya. Saya ingat ya. Sami nyunjung panagara satria bakti ring pamimpin. Jajaran. Ngiring mangajajang Bali, dasarin bantaka Bali. Malarapan antuk sandi, tradisi ané di Bali. Mangda sida nemu jagat Bali. Rayu. Merah putih bendera Indonesia. Berkibarlah di langit terang-terang. Kita lambang jiwa rakyat Indonesia. Merah berani putih hebat api suci. Pusaka adi leluhur jaya jati. Merah putih bendera tiangé. Tadong putih bendera tiangé. Berkibarlah di langit yang terang-terang. Kita lambang jiwa rakyat Indonesia. Merah berani putih hebat api suci. Pusaka adi leluhur jaya jati. Merah putih bendera tiang. Hormat. Istirahat. Bisa lah. Ada upacara nih, kawan. Gending, ya, kita harus hormat, Mas. Mau benar, contoh. Tojil, ya. Pas né udah ranaga geredak geruduk. Jani menang kan matur, nang buka cai. Sepuh medal gelah kéngkén patut nih, sih gitu, nah, Tojil. Hai, iya, iya. Lugra titiang. Duaning wénten minakadi kawéntenan titiang geredak geruduk niki sareng arin titiang wantah anggén titiang lelila. Lho bener. Nah. Iragané tombén man ngatur raya, sang kedék pekanyung sing itu. Iya. Sané mangkin kébaosan. Duaning Palungguh Gusti medal sakadi semeng, sakadi mangkin katangkil antuk titiang parekan Palungguh Gusti. Nah, to, Jit. Napi sané nyanang baosang durus, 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 daging minapan titiang. Dana kipi aja jani, iya dong. Marasa gargita sayuwakti pikayunan Palungguh Gusti wénten sakadi mangkin. Durus, Bawacana. Titiang parekan Palungguh Ratu. Misadia nampun nguntel pawacanan Palungguh Ratu. Durus, durus, durus mawacana. Ring Kediri. Wénten Palungguh Gusti ngriki nyasana di jagat Kediri Raja. Mungguing sané keman antuk Palungguh Gusti nénten turut ngrastiti bakti majeng ring Ida Sesuunan. Saling aja asing mangda sida jagat rahayu. Sing mabina-bina, sing mabina-bina, pawicandané, jekasah patuh. Duh, ngawin, ngawin banjar rahayu. Makejang tertib. Inggih, inggih, Gusti. Namun lo kéto nyén Paman Kunto Wijil. Nah, Paman kan suba nawang kéngkén pakebo jagat, nah, uli telung tiban nyén, Paman. Yén muntu suba telung tiban sané langkung. Rug jagaté niki sané mawasta pandemi. Bener. Yan mrasidang kayunang napi-napi. Sakéwala nyén. Suéca Ida Sesuunan Ida Sang Hyang Widi, makasami, ninarin Sang Hyang Ida makasami, sida manggih kerahayuan sakadi jani. Nah, sangkaning kukuh pikayun Palungguh Gusti ngrastiti Ida Sang Hyang Widi. Mawasi pasuécan Ida nebik sakadi mangkin. Prasida ngaturang sané kabaos puja wali sakadi mangkin. Bener sajan, Paman. Kuala kéné, ada né buat satuang gelah kapining Paman. Iya, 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 Gusti, Paman. Paman. Durus, durus. Supamatakan Ida anaké agung dini di jagat Kediri Raja. Yén Ida nyén, suka sakéné banyak-banyak macam subakti kapining dini di jagat Kediri Raja, Paman. Sangkaning pasuécan Ida anaké agung ring panjak, taler ring angan Gusti, nénten mabida makasami kabaos becik, panjak punika. Panjak sing ada bani, sing bani mepet, sing bani lempar. Sangkaning Ida. Inggih, patut, patut, Gusti. Anaké agung kapining panjak kan gitu. Inggih. Kuala kéné nyén Paman. Ada nyén sungsut Ida anaké agung pikayunin Ida. Inget, Paman. Duk peparuman, kéngkén pernikahan anaké agung, ngutus buka gelah, Paman. Malih mawali titiang matur ring angan Palungguh Gusti. Duaning Palungguh Gusti sané nyarengin minakadi peparuman agung. Kairing antuk Ida anaké agung. Tel, tel titiang pawacanan Gusti, mana titiang kauninga. Sing ada nyilih, Paman. Ri sesukat kawaliang ia Ida Kemangane kema ka jagat Dirah. Uli sesukat ia kauliang kema ka jagat Dirah, ia Ida Kemangane. Waduh, Ida Kemangane. Ya. Mapan. Ia nyalan Anela Nestri Aneranjana mamati-mati wong tanpa dosa dini di jagat Kediri. Duaning ia né dini di jagat Kediri Raja nyalanang sané madan wong panestian. Nyalanang sané madan agung, ané nglanang gebehan gagaté. Itu nyén Paman. Jani sasa Ida anaké agung ngutus anaké buka gelah. Ayo. Pang sida nyén gelah nangkil ka Kahyangan Dalem lakar ngrastitiang jagat gelah dini di Kediri Raja. Duaning sakadi asapunika, mungguing pamutus Ida anaké agung katiba ring angan Gusti, titiang parekan Palungguh Gusti masadéwék. Ngiring minakadi pamargan Palungguh Gusti. Nénten salah tangkil. Durus, durus, Gusti. Yén ning kéto jalan Paman jiwa mendadak. Enggak, jalan. Lah, ya sing masuk, sing kedijo né. Bojek adoh né, né nambah-nambah. Anak ilo-ilo kali jani. Lo pedeng, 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 cara jani. Masan gumi kéné. Masan gumi kéné, anak ilo nak lemu apa-apa, sama. Oh, apa itu? Apa? Tadi dah, ada. Mau malu takon ada anak ilo, anak kéngkén, ini anak. Beli wabayun beli kita. Ya, boleh ada di sini, ada jamu. Halo. Kamu gedé, Dut. Né ngentut, Dut. Gedé. Gedé, cantik. Au. Halo. Hah? Siapa nama saya? Nggih. Nggih. Nggih, itu nak makan. Beli. Kan masaut. Halo, siapa nama saya? Tuh, masaut, nah, bagus tuh. Bencong sebetulnya. Oh, bencong. Lecet ada anak bencong, ya nak bencong, kéngkén. Awas, orang bencong, bencong, awas nah. Eh, Bang Jepok, ibuh tak dirimu? Dasar laki-laki. Eh, uang daso, memangnya permén. Eh, ngencah kan yang dua kali. Siapa nama saya? Siapa nama saya? Mabading ngedané. Mabading. Oh, siapa nama situ? Nah. Siapa nama situ? Siapa nama saya? Itu siapa namanya? Sing situ. Saya siapa? Situ, sing do sing ngurah sané teka dah. Ngurah. Ah. Bingung ini. Pecat sih, mau tak. Di situ siapa namanya? Bingung mana nyautan, nuké kadang sautan, sing itu benar. Ih. Siapa namanya di situ? Toh, kesemeng lawan sih kéné toh. Di sini. Di sini. Anak sing dadi nak. Paling melah rayu nak lo néné, nak lo néné sing kena kan. Mau kan rayu dangap-dangap kéné. Beli dangap-dangap ora. Dangap-dangap. Yén dangap-dangap dia mah nyeplek di dia jago uwuk punya kayu no. Dangap-dangap né lindung orang, iya lindung né man ngorek nyenan dah. Jaga payah-payah lah. Beli, beli bagus saja jani beli singa sing ada ngayahin. Dening peteng apa tu sing kasihan? Sira beli tu sing ayahin kerenan. Kasihan beli bagus, kasihan beli bagus, kasihan. Beli bagus. Dejelo ngawalek, beli buka jani, beli nak muani, pasti jangan kedinginan. Bayu gedé tu sing ada penyaluran, karena gedé tu sing ada tujuan. Aliang beli saput, aliang beli saput, aliang beli saput. Ané ada segala saput tiangé. Beli sing bani saput iluké ada ngelakang. Jelakon gedé pepekat teton to, besuut teton to. No. Itu sih nak begini pegat di tengah jalan. Singkat ini. Menek. Sing kéto. Iki para anak perkenalan sana nih. Nah. Sing kéto, mumpung ketemu di jalan, rang-rang. Misi kemik-kemik di sana, po. Ah, jumun, jumun, jumun. Dini beli mangantosan, coba macan ketemu di jalan. Kumaha dini beli tu sing bani, beli wé galak, ranaman atiné. Beli yang kena-kenaan, luung rasané ketemu di jalan. Nanti raga sedang berteman. Aduh, ke Sanur nih. Ao. Jadi ao, ao. Sesuunan suba nangkil mriki. Lan jani ketentang. Aduh, ketentang. Itu kan tahu mah beliné nih. Men kéngkén apa nélak lagi? Ah, yang sing juari. Jadi sing juari. Sing juari. Jadi sing juari. Bagus negak ditu, Beli. Lan jani ke hotél ngajak beli bareng-bareng ati. Jalan ditu ketemu cinta. Kalau kan gending 100 kutus sing lah gending besek ada perasa tuh. Cinta. Yung lah gending. Muncul nih, jak. Hit nih. Mana di tengah-tengah ditu kelapa? Di tengah-tengah nih, tenget nih. Tenget doang benci. Jeroné istri nawang titiang. Itu lama takut. Nah. Né gambuh. Né, luh, luh jegég ngajak dadua. Uli dija men sajané luh ngajak dadua né teka peteng. Ya, gegetan, petang dingin. Warasane. Ah. Sudah, sudah, gimana nih, Dut? Aduh, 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 wong saja, oyo, oyo, oyo. Atur ya, atur ya, nih. Ada nomor satu, konén kenal tuh, pada nguyak, nyatanya. Nah, penting ngajak raga, tadi nak luar. Ndak sepan. Oh, no, no, no. Begitu. 2 tahun ya, 2 tahun ya, bayangkan gitu, nah. Ngopak. Oh. Yén sing mantuk, men. Né sing mantuk, men, ajak bedak ke Bang Alus sing nyak. Tadi si bisa sing ngisi tadi, no. Kang Wang besik jak duanya. Besik jak dua. Ya, nyidang, Dut. Nyidang, udah nyidang, deh, dak cenik ngerenceng deh, tuh, tuh. Jero. Lautang. Ada takonan tiang kapining jero, anak istri mangka dekalih. Manilih napi takenan jero? Tiang nakenan pangkan yén tiang uruh ring upa, tan uruh ring arah. Sayu aksi kénten. Sapa sira nyeragan? Nah. Kalih adone di jagat kaya. Yén adane. Adi mangkin. Jero sang arupa. Aduh, bunyi nak kawan. Titiang wantah Serat Sari. Iya, iya. Bidadari, nenek. Bidadari yang jadalan, tuang. Pernah, bidadari pernah jak terus. Iya, bidadari. Weh, pon becek mbe alup. Mbe alup, dia dari panan aja, dia dari. Penagaran titiang. Swarga loka. Uli swargan. Saking swarga loka. Aduh, sejagate. Sekalo apa kelale? Yén selasih bareng titiang. Dari ken Sulasih nene nadane. Dari? Dari. Sulasih. Sulasih. Sing Sulasih Srisih kan. Ah. Sulasih Srisih, Sulasih. Sulasih. Oh ya, Sulasih adane. Ah. Oh, ini ada, ini apa kalale mai kerajaan serarat sereret nih. Sing ada sing apa, Bli? Pun sing ada apa, Bli? Sing ada len. Pan tanu nasi cang jagat ini juga Kediri Raja. Oh. Cang jagat Kediri Raja, utama. Negeri Agung gitu, Bli. Dingeh sih marakan kelah makadadua. Ke swarga nyén mordo nyén banyak-banyak gelah dini, gumin gelah dini di jagat Kediri Raja ané kena kerupuk. Nah, kena kerupuk bareng ya ngerasi. Bareng ya ngerasi tiang jagat gelah dini. Mapan adung jani. Pikayunan Palungguh Ratu sareng ibu kekalih. Duaning kalatu kantonano meniki kata dedari. Menapi kayuné, Pak? Durus, durus, durus. Dedari koné pang teng gelah, ya. Gelah kurang dedari. Pang teng lah. Men kéngkén asané. Yéning tuhu Ratu tresna maring titiang. Sangat, sangat, ya, tiang. Yén sayuwakti Palungguh Ratu tresna ring titiang. Wénten sané tunas titiang maring beli. Nah, jak bedik nyén déwa nyatu, apa neka tagih? Bedik kan déwa. Oh, bisa orang. Walau bisa orang. Ané ada-ada lagi. Ini ada-ada, sebeten langit, seduur tanah, apa ané ada, ada tagih lagi. Ulenan sang nata anggén titiang pajak-jakan. Jagian nira maningan. Rodane tawa. Ngawalira. Eh, né Rarung. Rarung Nyai teka mai. Eh, Rarung Nyai teka mai. Nyang aku Widyodari. Né ngaé-ngaé petekan, né ngaé-ngaé. Kan beli uling tuni, beli bercuriga. Lah, bercuriga uling tuni. Ke tengah, sing kéné tengah Widyodari né, berjani kéné. Terus lender kéné Widyodari. Oh, dari besu mai. Ngawang-ngawang aku Widyodari. Madri cai wé. Anggap ulap, ulap matan cainé nepukin anak jegég-jegég. Ulap. Busan ulap, jani beseng nulap. Beberek jani. Beberek jani sing nulap. Bejelek tepuk jani. Ya, baru 16 busan baru balik kali dari. Ele sawargan, wih, jegég-jegég jani. Jani suba kita dalu. Jani suba datang, nah, gelah né Patih Madri lakar nglawan. Né, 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 cara, cara cicing singal. Nah, jak cicing, jak cicing pada. Matiang, matiang, pun matiang. Né, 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 né. Wéh, lo, lo, érangan, érangan déwék cainé, lo. Eh, halo. Pada samonto kesaktian ini suba nyinendon, mai kita ke Kediri Raja. Rarung, Nyai. Kéngkén. Yo, nyai, nyai, andel. Tong mara monggo. Konén. Cah cumangkah iba Madri. Nah, jani nah. Kue sasang, kue kesan Rarung. Hei. Jani pilih kue sasang. Nang paya dénéna beli nang. Rarung masih rupa. Waduh, aduh. Dados kadi sapuniki kawéntenan Palungguh. Katur, katur, Gusti, né. Metangi, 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 metangi. Nembé mangkin Palungguh Gusti kasor iriki ring payudan. Men kéngkén jani, Dun. Paman. Nah, tunas kayunané. Makaruang. Tiang, tiang, tiang parekan Palungguh Gusti. Kasor nira né jani. Dados semi sayuwakti kawéntenan Palungguh Gusti manggihin kasor iriki ring payudan. Sema paman waman dora ring dai Bali. Mau kéné, kéné, bé unduk, yén kéné unduk dané. Jadi beli ngajak kan. Itu, sing jadi kepurian. Ayo, duaning sapunika kawéntenane. Durus, durus Palungguh Gusti kepurian titiang nangkilang nyakelane raka. Mangda prasida ipun ngarep paniter. Durus mamargi. Sira nyanda sing purian. Durus, durus, durus. Mai, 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 lo. Tangkil, tangkil ring Ida Dwagung Inggih. Aduh, saja, Boy. Nah, tangkil, tangkil, mai di pulo, pokoknya tangkil, lo. Aratu Dwagung Lingsir. Durus-durus medal Palungguh Ratu. Niki sampun kasor I Patih Madri, Ratu. Dadi karengu. Ih, anu bali cerakanira makaru. Inggih titiang, titiang Ratu. Bali baru. Inggih titiang. Wah, rarung boh, ai kanika. Ori, kadiang apa kita dateng mawali tangkil wanci ipun. Inggih Ratu, Ratu Hyang Betari. Wali tangkil titiang ring linggih Palungguh Ratu. Santukan titiang ngrereh sampun prasida ngasoripun di Patih Madri, Ratu. Dadi tegar gita sira Walu Nacé Bira. Yan sama kada mangkin dauhaken sisian ibu. Para tamu praya tangkil lawan sira ibu. Inggih, inggih, Ratu. Inggih, titiang jagi tangkil ring sisian Palungguh Ratu. Palungguh Ratu. Nah, Nyai Luh nyaman-nyaman mokjak makejang. Dadaban-dadaban déwék Nyainé Luh, tangkil-tangkil ring Ida Dwagung Lingsir. Inggih Ratu, Ratu Déwa Lingsir. Tingak-tingak niki para sisia makasami sampun pada tangkil, Ratu. Duh, sisian-sisian ibu para sami. Oh, seseng Nyai Luh, sisian-sisian Ida Anak Lingsir aja. Mangké ruakakena karnan kekalih. Rengunakena warah sira ipun to kamangké. Nang melah-melah peningan pirang penyikan Ida Anak Lingsir terus. Lenu. Leni. Isa wuk mahke sedana manggani pulang. Lena, leni, to Nyai sisan-sisan Ida, nama besaut. Mangké kita pepareng lawan ibu. Angrehaken kawisesananing setra bebajangan. Lamakana sida ibu tu ngrekaken suan negaring Kediri Raja. Mapan unun kuni diaratna manggalih kawangsulan. Uri kadiang apa puangan iku? Arep anarep warahan. Keng, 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 Nyai Luh, ngiringan tan ngiringan matur-matur Nyai Luh. Pun padi, apa margitan tiang, amidengaken anak sisia pratama. Duh, sisian-sisian ibu pada sami. Yan samangkana gargita sira ipun tu kaya mangkin. Yan samangkana angadeg kita pertama. Duh, uri lampah sira ipun tu. Nang ada-ada Nyai Luh, iring-iring Ida Anak Lingsir tu Luh. Duh, sisian-sisian ibu pada sami. Mapan sampun haning kita suba Nyai Luh. Mangké ruruhaken sampun nyala. Rehaken kawisesan. Kala. Ungalaken atnyanan tu. Mangké sira ipun sepi prayo kamuncaraken surga. Rem, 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 senanira Sang Hyang Dewa Angkara. Aduh. sanggah cocok. Ya, pikiran nya kang kebet luang putih mrajah durga. Nah, kéto, kéto, suba nyanda. Nasi beguling. Nasi beguling. Semangat ngayah né to. Béh. Nggih, sami segar. Nggih. Rahayu sami. Om Swastiastu. Nah, pang kénten wau semangat. Demen titiang. Aduh. Tumbén tiang ngayah né, Pak. Aduh. Paling tiang né, ah. Ida tiang né, ah. Ngukup tan, ngukup. Adilan ini. Aduh. Lucu. Apa lucu? Bayu. Lucu lah. Tang maan mapitah lu jak. Aduh. Tekah ban, Pok. Udah ngoto kedidiané. Ya, ada anak. Wah, wah, barong. Apa barong? Aduh, dadi sing. Nah, pang polih kan ngayah niki. Ijo kadén adin tiang né. Blék, bangun banci, Blék. Ente sisri. Téh, ngelah nyamuné kan, ubén ukut tuh. Sisan-sisan grubug ke sini. Matur, Nak, ci matur. Matur. Om Sepatu. Apa Om Sepatu orang sih? Om Swastiastu. Ngorahin ajang sing bisa ngorahin, Jay. Kan bagusan ngorahin, Kang. Oh, siap, Kang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Sami kénak rahayu. Rahajeng. Sapa ngajeng? Yan kondén ngajeng nika wénten nasi tamas. Nasi tamas, nasi acan tuh. Wah, kurang sih. Ya, cara gomen kan nasi tamas. Oh, nasi tamas adané. Ah, sorry, gomen caé. Nasi tetamian, eh, tetamian bungut. Pekedé pegenyom déné kona. Oh. Di Désa Meguling. Désa Gulingan, Désa Meguling orang. Oh, busan ditu tepuk aja bé guling, kadén Désa Beguling. Nasi bé guling ada anu. Oh. Péh, tumbén man ngayah demen sajan. Ya. Ya. Gebras, gebras, ngén ngayah ngén. Gebras, boleh gebras. Bapak, guminé becak kona. Ah, becak sih. Dekat yo, Ratna Mangali kuliah ki ke dira. Woi, benyah guminé. Ada yang ngambul. Ngambul. Keturunan lah. Nah. Oh, ada sing murah. Tungurah orang. Hah? Di Dirah, di Dirah. Di Dirah, di Dirah. Wah. Nyak jang dini ngalah masih timpal. Nyén? Di Bali. Nyén? Di Bali. Di Bali. Oh. Nyén adané? Jaka Canging. Nyén adané tuh angkep canging. Oh, jaka canging. Bongol kuping cang bantu. Eh, Wayan Masin. Nyén? Wayan Masin. Wayan Masin. Oh. Ijo umahné tuh? Di Banjarmasin, tapi ongok agung di Akah Canging. Oh, di Akah Canging. Oh. Ada ya dini? Besana yo man tepuk tangurin singgah. Oh. Klian maksaan tuh, Ci. Eh, pas dadi klian yo. Oh. Wes, yang isi komen di tua. Oh. Wes. Jadi sing bisa ngibur ini pang demen ati kene ngayap magending. Magending? Ah. Apa sih bisa magending? Nah, gending Bali. Nah, mapan aja ke Bali. Ah. Magending nak ci magending. Nah, saya magending. Tes. Beli Sangéng, Beli Sangéng, udah Beli Sangéng, sing taén mulih. Ingetin, ingetin, ingetin ngaturan bakti. 21 Galungan, 21 Kuningan. Beli Wayan Sangéng sing taén mulih, makejangkang ngending Beli Sangéng. Ngending Beli Sangéng sing taén mulih, ingetin panak cucuné. Beli Sangéng, Beli Sangéng, udah Beli Sangéng sing taén mulih, ingetin, ingetin, ingetin panak cucu. Po. Po, po, Ci. Ya, ada Mak Lampir. Mak Lampir? Ah. Ke. Sing ada, ya. Ke. Mak Lampir notang nih, Nek. Bunga nih, bunga Mak Lampir sing tuh. Nyah Sangéng. Apa sebut ci apa? Mak Lampir. Mak Lampir. Ah. Sing ada, sing nu gitu. Kayu gedé nah. Lah sing itu, cang dini. Nah, cang dini. Magending ci. Magending kan? Ah. Apa gendingnya? Ning apa dadi panggu wilayah, eh? Jangan, jangan ya, lah, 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 tuh, lah, lah. Kang hibur kan? Kang hibur. Jangi, jangi, sing, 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 jang, jangi, sing, sing, jang, Pecah cangkéné, Bu. Mak lampir bak di Bali. Aduh, bak. Bak. Ini lampir. Bak né sing ngisi bulu. Sing ngisi bulu. Oh. Lapang pak bola kan. Oh, gitu. Pecah cangkéné ngén. Dah nyejah masih ci. Enten tuh. Apa bisa jalan? Sing ada apa? Sing balik kanan. Engkén guminé, Blék. Ya, lah sija ya. Lah sija. Lah sija ci jani. Apa ya sebenarnya itu kan? Patawakan kan? Pesuang mantran sini Jawa tuh. Kan dah, dua. Dah. Nah. Wah, roko Sampoerna, roko Marlboro, roko Gudang Garam, roko Dunhill. Ya, cara, cara. Hei! Wah, sakit dia, Blék. Oh, kan. No kéné-kéné nih ya. Takon, takon yo. Halo, Bayu. Bayu sampean Jawa pundi? Nggih. Wah, Banyuwangi to. Teko Jampi. Menjuluk. Keluluk mula ya. Neng, neng dia. Uling bidan bisa ngléak. Roma-roma urut nih. Ada. Liak nyerap mirip neng ci. Sing nyerap liak. Pasti liak sing amang-amang, nah, ci. Berat kéné ci yo. Meh. Pada si, sing mandoman, nah, sing mandoman. Bo. Aku udah tinggal di bahasa Bo bisa ngeliat. Maro muro, nah, maro. Oh, ya maro muro. Maro muro, ya. Yén yo kéné, nak utuh sané sing. Ya, ya utuh sané. Orin yo ngadén mulih. Mulih ya orin yo. Nah, mulih Cina. Orin yo mulih. Mulih, mulih sih. Mulih jani. Oh, janji bisa dini. Yang bisa apa kata? Oh, ben sing ya, nagih ngibur, nah, ngibur nah. Enggak jaipong bisa, Jai. Enggak jaipongan. Jaipongan tuh yang mula kegaén tuh. Doi, dua ke si dua. Dua ke jaipong. Nah, enggak jaipong nih, Jai, kamu balik, Pok. Ah, enggak, enggak. Ah. Nah, Blék. Bang sing makelo. Karena ya utusan. Ayo, ya utus. Mulih jani. Mulih aja, Bang, utus itu. Nah, mulih nah. Ulung, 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 ulung. Nah, nah, nah. Mani ketemu, nah. Nah. Nah, Lek. Kéké, kéké. Kan gumi jani bo. Oh. Kéné né do becek, grubug, grubug. Paling menah. Lan, lan. Gusti Patih jani. Gusti Patih jani penatan. Nah. La, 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 dadap, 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 la. Gusti Patih. Medal, medal, Gusti Patih, medal. Santuk niki. Jagat ring Kediri Raja. Benyah lan becek Gusti Patih. Medal, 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 Gusti Patih. Kita nyanggra sepengro ratu Gusti Patih. Raja Busana. Luir kadi gelap, sumersah, randuning Raja Mandala. Mikir! Ya, ya, bekalang, gumi, bekalang. Iya. Iya, iya. Adanya itu cara Allah. Oh, iya. Oh, iya, betul, iya. Antah tiang apa katon? Ari sapa bejero? Asara makuna. Apa luwirnya? Aglung, aglung pengan. Apa adong wajah tampil tadi? Banyu kekis. Apa kerincing ringgit? Lan apa putet? Car muan mula. Angob, angob titiang Gusti, angob. Angob, angob pisan titiang Gusti Patih. Titiang. Titiang, titiang. Jedadi, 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 jedadi. Yan mula. Mari kadang ada macam. Murdan pertiwi. Sang apa dari mula? Ring dija rereh titiang niki, ring dija? Ring duur sabeten langit napi saduur tanah, Gusti Patih? Wah! Yan apa kena mari swarga loka? Kaya siapa kata tas bro? Sakadi Hyang Dipati, Gusti Patih. Wah! Iya, Ratu. Yan apa kena mari samudra? Kaya siapa kata tas bro? Wah, yan taén titiang, Gusti Patih. Cara di segara niki, siap cara Sang Baruna, Gusti Patih. Wah! Aéng, aéng! Aéng, aéng! Hah? Aéng, aéng, aéng! Aéng, aéng! Aéng, aéng! Aéng, aéng! Aéng, aéng! Aéng, aéng! Aéng, aéng, Gusti Patih, aéng! Mawibawa! Oh, wibawa, wibawa, Gusti Patih, mawibawa. Wah, oh. Ya, ya. Oh, ini kau dia begini. Biar paraya ngulun nang renak. Inggih, titiang ngiring. Inggih, inggih, titiang ngiring, Gusti Patih. Iya, iya, Ratu. Wah, jeda, jeda. Inggih, inggih, tiang pun nampa-nampa niki, Ratu, ampun nampa-nampa, tiang Gusti Patih. Wah. Tiang. Wah, dia kulon, dia kulon. Ring dija rereh tiang kulon, mangké. Wah. Wah, dia kulon, dia kulon. Oh, nggih, nggih, titiang iringan, Gusti Patih. Wah, kau dia begitu, begitu. Tuhan kadi apa? Jagat dadi. Anyengaken sira Astara Maguna. Enak kamatur putri. Namakan ingunan sambura. Inggih Gusti Patih, sakadi semeng puniki titiang santukan mekat Hyang Ratna Mangali kauliang ka jagat Dirah. Lek becek, becek bumi Gusti Patih. Rain Gusti Patih, Patih Madri sampun kasor Gusti Patih. Ayo, karenges aturan carakan niyama karwa. Dadi beras satin pucira tasara muguna. Ya. Wah, lunata. Wah, lunata. Eh, wah, lunata. Kita pinaka pamarwaning malapetaka. Ari wesdura kikang jagat Rangapura. Atus kasara begini. Ah, oh. Ya, tidak, ya. Lama kanutan kasihan. Jadi dari lagi. Kasara begini. Wiparaya jung-jung. Mari kanang jagat raja lagi. Kalau gitu begitu. Iya, iya. Maka, sila, sila. Tan pajaran linapah sira Taskara Maguna. Janita sampun prapta maring aperan panipi siring jagat Dirah. Beh, niki minab pisiring Dirah niki. Ah, oh. Ya, idong, idong. Tejem, tejem, rem, rem. Sunarya Sang Hyang Baskara Dipati. Metu, angararasan di kandang jagat terakhir ya, si. Wah, né ba madan jagat remrem, kayang matan ai sing ada. Aduh, gulem-gulem setajang. Wah, iya. Iki sampun keseguh sandikala. Oh, sandikala. Sandikala. Kalah, kalah, sandikala. Kalah, dapat matur kamu. Duhu, kawilas. Ika ngadjana. Yatna, yatna, gitu. Inggih, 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 Patih, inggih, inggih. Laju tumameng kula desa jagat Dirah. Bersedia! Yéki sampun prapta maring catus pati. Wéh, né ba suba kadi pepatan agung. Karena tekaping ulun suaraning asu angulung-ulun maring temet pradesa jagat Dirah. Wéh, cicing pekau. Krau. Lan kasinauran. Warane gagang ngegalong pamundah akan rah. Oh, getih kuat, kuat. Makebar, makegalong. Mutahan getih, Blék, mutahan getih. Oh, gitu, gitu, coba beli. Oh, iya, sampun pecah tadi kali. Resi anak. Sampun nyaluk sati kala. Tuah nagalak ngutang getih. Kuak, kuak ngutang getih. Ida tuu nyawar bingar. Wih, kedis, ya, kedis ketua, girang, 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 pun jiwat, ya. Cicing galak. Wih, cicing galak pekraung, Lek. Ija lepuk kodék ngakta. Oh, kayang kedis, kedis kelepuk, kedék ngakta. Ya nepukan, Lek. Ngereh sami lendo lendi pada girang. Oh, Blek, lena leni setiap bucu misi to lena leni. Weh, girang, kéto girang, titiang, yo. Di walun ateng dirah, Blek. Saja. Ana wong tengahing dalan. To nyén to, Blek, di tengahing dalan, Blek. Oh, aduh, mes, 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 ketung, aja. Muane rong ring, wong ngoring sing. Wah, muane rang ring. Kula sing ngenah, Blek. Kula sing ngenah. Buka tabuhane maborbor. Weh, buka tabuhan maborbor, padang, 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 ya, Blek, padang. Medani maloklot pelut. Weh, matane petu maloklot. Cara pelut, matane petu. Lidah nio bangu lemat. Wih, layah, layah. Rancang dawa, mapait, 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 mapait. Metu geni sangkan rire mawisesa. Oh, uli layahne petu api. Petu api ngendih. Kéto nyén sakti nyawa Yunan. Aduh! Wah! Bisa, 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 bisa. Waduh, mari kita dorong. Wah! Tolih, tolih, Blas. Kepuk! Kepuk! Waringin sumriah! Wong sing niung maring pertiwi. Wah! Kepak, wapuh. Dingin. Dingin. Lentong ame jebul kene, nah, situn mapait. Pangsing ya, pangsing ya mapait ganti. Aton bareng di kebun anu. Oh, tolih, tolih di kemuh anu. Wih, wih. Metu kangkang api paketel-tel. Lan pidayutan maring carang nio sarwaning adi limpa pasang-pasang manusia. Oh, tolih si, tolih si. Wah, paketel-tel api ya. Api ya. Wah, di carang yo. Adi limpa pasang-pasang to, Blek. Bak magantung. Tuh, magantung, magantung, em. Maring sor tepuh. Mustak ani lecah. Wong rari. Oh, tepuk si beteng kepah tu. Wah, tulang makacaan. Tengah, tengah. Wah, makacaan tulang diku. Aduh! Wah! Iya. Oh, ya, ya. Iki sampun lenguan sira walu dateng jelas. Jahat matur dama. Lenguan sira walu dateng jelas. Aton maring sisiate. Tan keni wilang aku nya pada ya. Weh. Weh, tengok jani blek. Nah, blok, blok, malu, blok, malu, ya. Sisian-sisianipun kari madaka walu nateng kari ngendus, kari ngendus ipun. Sisian bek sasanika. Oh. Wah, bener kita jatuh makaru. Bagus. Ya, ya, ya. Angamet Rena Duratmaka. Wiparaya ngulun nama sanggana. Ngururus kita padang maling-maling. Padang maling-maling pidaka sarana utama nglaraken iku nang tas. Aji sisirep. Singgih, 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 singgih. Sing ngalih jani padang maling-maling. Singgih, singgih. Latang iki. Ampura, ampura, latang atur si Gusti Patih. Cang nak tumben to bali. Oh, nawang cang padang uling-uling. Nggih, titiang rereh mangkin, Gusti. Ora hidup padang uling-uling. Niki Gusti Patih. Oh, oh, bener. Oh, kan benar, Bang. Padang maling-maling pidaka sarana utama nglaraken aji sisirep. Askara nglaraken aji sisirep. Nunggalaken ikang adana, mupulaken bayu sabda. Indi mandi, pangastuti diri. Satria! Rep, rep, kayang jangkrik dia mani munyi. Katak dongkang, katak dongkang konyang nengil. Wih. Pradesa tegedih, sira wadon iya. Nggih. Mai dengok malu. Nggih, nggih, nggih. Ampun, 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 pulang, ampun. Ah, aja, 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 aja. Jak sampun pulas, sampun reklak pulas dipun nih. Jak laplap, laplap. Ané di tengah nih jak pait. Oros, orok, masiang, masiang itu pade. Wah, mau bener, Cak. Mangké kaskara mangké maju. Yo, Pramananda. Sanjadi. Ang numun. Kalau aku jani ki. Oh, macet tiwa Pramananda Sadur Naga. Yeh. Aduh, Kidul Patih. Di siu di kedeng bang lah Patih. Tunun malu nipun. Sabut dumun Gusti Patih. Wau tunun nipun matiang. Oh, bener, bener. Askara mukuna wibraya kapacut. Likana ngaji sirep. Siap sadia. Wéh, walu nado. Mangké tas sara mungguh sampun dateng maring anggota. Itu anggota. Paiketan Aji Jalandara. Amajah-majah wong tanpa dosa. Cai ngamatiang nak sing dosa. Sing dosa. Adalah ané sia rancana. Ngamatiang nak sing pelih. Sing pelih. Mangké tas karo muguna. Wipraya wajud jiwa prabanan. Nanging Baskara muguna sampun mapawelah maring Bahawanda. Jani, jani. Ring kala pasasat atmanda ngungsi tegal padasar nyujur suniraga. Wah, Baskara muguna wipraya wajud jiwa prabanan. Mapan. Iya, iya, singsal, lempas, mari tadang, suah, darmaning darma. Yén ada nak nakoni di tegal saat penangsara. Nikang, nikang, yén Gusti Patih sané tatkala gunung mamatiang Nyai. Wala lantang. Wala lantang, iya. Atangi, atangi kita. Bangun. Dasar mengkono pidato, macan dadi kira kabur. Apa yang wijangan itu? Di para macet jiwa badan. Saksana! Pakulun yang ibu pertiwi. Pamungkas di oleh pada perhulu. Mintu winu tegau. Saksana! Aduh.